علم الإنسان ما لم يعلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan kepada kita limpahan nikmat dan karunia-Nya. Wabil khusus nikmat kita bisa berkumpul pada malam hari ini untuk memupuk kembali kecintaan kita kepada baginda Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam satu tercurah dan terlimpah kepada Sayyidul Wujud wa qiblatus syuhud baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, para sahabat, para pengikut beliau hingga hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan pembicaraan minggu yang lalu, kita membicarakan seperti apa kronologi wahyu yang pertama turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita lanjutkan pada malam hari ini tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau datang ke Gua Hira berkhalwat, terus didatangi oleh namus. Apa itu namus? Yaitu Jibril alaihi salam. Namus itu dua artinya kalau di kamus. Bisa artinya Jibril, bisa artinya namus itu nyamuk. Nah, itu namus juga. Nah, jadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedin asyik beribadah, asik berkhalwat di Gua Hira, tiba saja didatangi namus ini, yaitu malaikat Jibril alaihi salam yang mana diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan wahyu kepada kekasih beliau baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sebagaimana cerita yang sudah sering kita dengar setiap kali peringatan nuzul Quran, yang mana nuzul Quran ini ada yang mengatakan terjadinya di bulan Ramadan. Di bulan Ramadan, 17 Ramadan di tahun tersebut. Nah, di sini dikatakan bahwasanya turun pertama wahyu itu terjadi pada hari Senin 21 Ramadan. Nah, di sini dinyatakan 21 Ramadan. Kalau bulan Masehinya itu terjadi 10 Agustus tahun 610 Masehi. Nah, jadi kita hari ini 2020, itu tahun 610. Nah, terjadinya tanggal 10 Agustus 21 Ramadan versi di sini. Nah, sedangkan nama masyhur nuzul Quran itu terjadinya tanggal 17 Ramadan. Lalu Jibril alaihi salam ketika datang bertampai lawan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka baginda Rasulullah di sini beliau disuruh membaca. Iqra, bacalah. Iqra. Maka Rasulullah beliau berkata, menjawab kepada Jibril, ma ana biqari, aku bukan orang yang bisa membaca. Kemudian dipeluk, diragap oleh Jibril dengan begitu kerasnya. Setelah itu Jibril berkata kembali, Iqra. Rasulullah menjawab, ma ana biqari, aku bukan orang yang bisa membaca. Sampai kali ketiga Jibril melanjutkan, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram. Baru Rasulullah paham agar bahwasanya Rasulullah mengikuti apa yang Jibril baca. Nah, jadi Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq lalu dibaca oleh Nabi, lalu berhentilah pelukan Jibril tadi. Nah, tapi cerita ini, kejadian ini membuat baginda Rasulullah syok. Mengapa terjadi syok? Karena Jibril alaihissalam ini perbedaan
dimensi dengan kita. Nah, Jibril Sidin dimensinya yaitu energinya energi nur. Nur murni. Sedangkan baginda Rasulullah Sidin ada juga energi nakai kita. Ya memang segala asalnya nur Sayyidina Muhammad. Nah cuma kalau dari segi jasad Nabi ini ada juga energi tanah. Nah jika ada melulu nur karena Sidin keturunan Nabi Adam alaihi salam. Jadi nur, ada nar. Kalau nar kan itu energinya iblis, energinya jin. Itu dari api. Sedangkan kita ini unsurnya unsur tanah. Nah, perbedaan dimensi inilah ketika Jibril bertampai. Bergesek otomatis. Nah, lalu berbenturan energi tanah dengan energi cahaya, otomatis di sini baginda Rasulullah Sidin mengalami syok yang luar biasa. Padahal kalau Jibril ini bertamu di alam nur, nah ini di alam rohani lah, itu rohaniyat Jibril dengan rohaniyat Nabi, itu andai kata rohaniyat Rasulullah itu nangkaya alam semesta, rohaniyat Jibril itu nangkaya burung. Nah, ini kalau bicara di alam rohani, nah, di sini kisahnya Jibril bertampainya apa? Bertampainya di alam jasmani. Nah, jadi muncul lalu tergesek. Nah, kalau di alam rohani maka Jibril kada apa-apanya lawan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi karenanya dari alam rohani terjadilah pergesekan energi, lalu otomatis baginda Rasulullah Sidin mengalami shock yang begitu luar biasa, takajud di orang kita. Sama kayak kita tuh kan ketika jin bertampai itu ada perbedaan dimensi. Dimensinya api. Jadi panas bawaannya. Ketika buahnya bertampai itu otomatis kita akan takajud. Karena lain bawaannya dengan kita dan inya masuk ke alam kita. Nah, seperti itu Rasulullah Sidin andai kata di alam sana maka beda cerita. Nah, di sini kisahnya adalah Jibril bertampai dengan jasad Sidin asli. Andai kata Jibril turun dengan jasad manusia, itu beda cerita. Kalau dengan jasad manusia itu ada masalah. Ini jasad nang sampai na 600 sayap nang bertampai. Kayak apa bian? Nang dengan sayapnya tuh langit ini tertutup sudah. Di sini nang dilihat Rasulullah. Otomatis Sidin mau mengalami sebuah terkejut, terguncang yang kada pernah Sidin alami sebelumnya. Sampai awak Sidin panas dingin. Awak Sidin panas dingin ketika terjadi peristiwa itu. Nah, jadi kalau ada masalah pertemuan dengan malaikat itu tergantung. Kalau versinya nang kayak Nabi ya jelas. Kita bertemu dengan malaikat dengan syakal bentuk malaikat na asli jelas. Rasulullah aja nang kayak itu sudah Sidin, amun kita bisa salajur jiun. Nah makanya kalau diukur dengan ini kada mungkin kau manusia bertemu malaikat. Kalau ukurannya dengan ini. Nah tapi kalau cerita ukurannya dengan cerita Jibril datang. Dalam hadis yang masyhur itu hadis Jibril yang diriwayatkan ittala alaina rajulun syadidu bayadis siyab wa syadidu sawadis sa'r wa la yura alaihi atharu safar. Seperti itu. Ada hadis yang bertakun Jibril datang menyerupai manusia. Lalu jar sahabat ketika itu datang dengan pakaian yang putih, rambutnya hitam, dan kami kadang melihat ini bekas orang dari perjalanan. Lalu datang kepada Nabi bertanya, apa itu Islam, apa itu iman, apa itu ihsan. Dan mendekatkan
Duduknya lawan Rasulullah. Rasulullah habis itu menjawab, wa mal mas'ulu bi'a'lama minas sa'il. Nah, ditanya tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Lalu sahabat kebingungan, siapa ini? Datang orang ini bertanya, habis itu malah dia yang menjawab bahwasanya Islam itu adalah antasyhada alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, mendirikan salat, bayar zakat, menunaikan puasa, haji, sebagai iman antu minabillah malaikati sampai habis. Sedangkan ihsan anta abudallah ka'annaka tarah sampai habis. Nah, setelah itu boleh lalu ujar Rasulullah, tahulah siapa yang datang tadi. Ya sahabat, kami tidak tahu, Allah wa rasuluhu alam, Allah dan rasulnya lebih tahu. Ya Rasulullah, itu adalah Jibril datang kepada kalian mengajarkan agama. Nah, jadi itu contohnya mungkin manusia bertemu malaikat, tapi dengan syakalnya berbeda, bentuknya berbeda. Kada bentuk malaikat asli. Habis itu di Quran kita buka Quran. Kayak apa kisahnya Nabi Lut alaihi salam didatangi 3 pemuda nang bungas. Lalu 3 pemuda tadi diincar oleh kaum Nabi Lut nang mana katuju sesama lelaki. Habis itu ketika kejadian seperti itu, ujar Nabi Lut, apa ini nah, anakku ada aja hendak. Anakku binian ada, kami kan ada bahajat ton binian, kami bahajat nang tamu ikam ini, jangan permalukan ya Nabi Lut aku, lawan tamu-tamuku. Lalu habis itu memberitahukan 3 orang tadi bahwasanya akan turun azab. Nah, lalu disuruh Nabi Lut keluar pada kampung kecuali bini sidin, orangnya kada taat, orangnya kada beriman. Akhirnya apa? Tak ditinggalkan isuknya kena azab. Nah, ini orang kafir melihat malaikat. Bungas jenya, lalunya hendak bukan LGBT nih. Melihat kalau malaikat tuh Quran, tapi syakalnya beda, bentuknya beda. Kalau bentuk malaikat asli kiasnya ke Nabi nih, Nabi aja kada kawa atau malaikat. Kada adanya mungkin manusia yang kawa. Nabi aja berat ketemu malaikat, apalagi manusia yang lain, nyata ya kada mungkin. Kalau kiasnya dengan nasayab, dengan bentuk malaikat asli. Coba kalau yang kayak tadi 2 tadi contohnya, nah Quran ada, habis itu lagi hadisnya ada, itu kan contoh sahabat-sahabat dan orang kafir nanggawan Nabi Lut melihat malaikat tapi kada dengan syakal asli. Nah seperti itu. Nah ala kulli hal, Jibril ini ketika Isra dan Mi'rajnya lawan Rasulullah di suatu tempat, saking takutnya lawan Allah, itu jar Rasulullah kalhil silbali, seperti pelana unta, artinya betikapan, ketakutanan, betikap. Sedangkan Rasulullah sidin kokoh. Kalau di alam rohani gak ada kau dikisah. Sampai Jibril sudah kada mampu lagi melanjutkan, amun aku maju, ujar Jibril, aku akan terbakar, pian lanjutakan. Lebih tinggi siapa? Lebih tinggi Rasulullah. Nah jadi jangan salah paham dengan kisah ini, seakan-akan Rasulullah itu biasa aja, manusia kayak kita juga. Kada, Rasulullah kada sama kita. Kalau Rasulullah ini sedin syok, kalau kita bertemuan Jibril, jiun. Jika bertemu dengan sosok Jibril na asli, nang dengan seperti yang ditemui Rasulullah. Apalagi mun bertemu Israel sosok asli, maginannya jiun. Nah itu. Jadi kalau ada orang mengaku bertemu malaikat, konteksnya kayak apa dulu? Konteksnya kayak apa dulu? Kalau konteksnya kayak ini jelas kalau mungkin. Tapi kalau konteksnya dengan syakal yang berbeda,
ini mungkin aja. Jangankan malaikat kita. Kalau Rasulullah kan sidin diberi ulumal awwalina wal akhirin. Kenapa jisin kawa melihat sidin orang yang memang diberi ilmu oleh Allah Ta'ala, ilmu orang terdahulu sampai ilmu orang akan datang. Sidin diberikan ma'rifat oleh Allah Ta'ala, bahkan yang kada diberikan kepada para nabi yang lain. Jangankan malaikat, kita ini hendak tahu hakikat jin aja kada tahu. Hakikat jin itu sebenarnya kada kau kita lihat. Nang sebujurnya jin tuh nana kayak apa? Kada ada tahunya. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum. Kenapa kita melihat? Nang kita lihat tuh nang kawa dipahami oleh memori otak kita. Makanya di Indonesia jinnya versinya lain non di Amerika. Di Indonesia jinnya tuyul dan bakyul kan. Ada bebaju, ada pocong, gundurwo, yang masyhur-masyhurnya nih. Kalau di Amerika jinnya bedesi, Dracula, bedasi bejas jinnya. Lain kan pemikiran orang Amerika, orang Barat sana lain non kita. Karena apa itu hasil memori otak. Lalu diberikannya apa ya istilahnya sinyal supaya kita paham. Bukan seperti itu wujud aslinya kan dia tahunya. Ya kalau para nabi beda cerita. Beda para cerita, apalagi Rasulullah beda cerita. Ini akan diberikan Allah Ta'ala. Nah apalagi malaikat. Hakikat jin aja kita kada tahu. Nah, apalagi hakikat malaikat, apalagi bentuk malaikat yang seaslinya. Jelas kada mungkin kita tahu. Lalu akhirnya Jibril ini akhirnya baginda Rasulullah SAW setelah sidin mendapatkan 3 ayat tadi, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram. Terus lagi sidin bulik, Sayyidah Khadijah melihat baginda Rasulullah agak beda. Lalu Rasulullah meminta kepada Sayyidah Khadijah, zammiluni. Selimuti ulun, selimuti aku. Lalu Sayyidah Khadijah langsung menyelimuti. Nah di sini Sayyidah Khadijah sih ada banyak takun. Melihat laki, nah ini bukan binian, melihat laki datang ke rumah pinaranai, pina kada bepandir, jangan tapi banyak takun. Lakian itu beda tipenya lawan binian. Kalau binian ketika ada masalah dengan inya ngoceh tuh bakurang rasa bebaninya. Kalau lakian ketika inya berada dalam puncak masalah itunya berdiam dulu. Jangan banyak ditakuni, berdiam dulu, berusaha menetralkan, memikirkan dengan cara inya seorang. Karena sudah tuntung bisa berkisah. Nah, dan ini kada laki datang pinaranai dicurigai sudah lah aja. Napa nih? Nah ini jangan. Lagi musim layangan paget pulang nih. Napa nih pinaranai aja. Jangan dicurigai. Nah di sini Sayyidah Khadijah sedang tanggap melihat laki datang pina ubah, pina pucat, langsung diambilkan selimut. Lalu akhirnya sudah lumayan rasa baginda Rasulullah sidin asa bagus, sudah perasaan sidin hanya dikisahkan. Ya Rasulullah tadi kayak ini. Aku takut atas diriku ya sidin. Nah, lalu jar Khadijah, kalla wallahi ma yukhzikallahu abada. Sekali-kali tidak, Allah Ta'ala selama-lamanya tidak akan menghinakanmu. Karena engkau orang yang suka menyambung tali silaturahim. Dan engkau orang yang suka menanggung orang kesusahan. Orang kesusahan sering ditanggung oleh Rasulullah SAW. Terus lagi Rasulullah sering sidin mengusahakan orang yang lagi perlu. Dan engkau jar Khadijah orang yang suka memuliakan tamu.
dan engkau suka menolong orang-orang yang berada di dalam kebenaran. Nah ini contoh juga gasan binian, langsung dimotivasi lagi itu. Nya kayak ini, lakian itu akan menjadi semakin hebat ketika binian tuh tahu dengan potensi lakinya. Nah, otomatis semangat laki itu akan bertambah karena semakin didorong. Nang alih ini binian nang kada tahu potensi laki karena terlalu parak. Mau ada aja terus mohon laki karena melihat biasa. Lalu kada mau mendorong lawan laki. Nah, Sayyidah Khadijah sih menjelaskan lawan kita, mencontohkan lawan kita, laki itu didorong. Laki pindah harap berdagang, dorong berdagang. Laki harap berceramah, dorong berceramah. Laki harap mengajar, dorong mengajar. Nah, tak kadang binian ini cuma mendorong, nah laki nah kada bisa. Laki itu kada bisa didorong. Ternyata yang lain keahlian lakinya dipaksakannya didorong karena melihat laki orang. Nah ini kesalahannya. Sayyidah Khadijah kada melihat laki orang sidin. Nanti dilihat laki sidin, potensi laki sidin orang baik dan sidin meyakini laki sidin ini akan menjadi orang hebat, akan membawa kebaikan gasan bangsa Quraisy, gasan seluruh umat, lalu didorong sidin. Kadada Sayyidah Khadijah sidin mendorong nang kada-kada lawan Rasulullah. Jadi bantu laki itu untuk menjadi dirinya sendiri, ujar. Nah jadi sampai Sayyidah Khadijah ini mengusahakan sidin hendak menenangkan Rasulullah. Lalu sidin tulak kepada sepupu sidin nangarannya Warakah bin Naufal. Warakah bin Naufal ini adalah seorang Nasrani nang Persia dahulu lah, nang mana sidin ahlul kitab, jadi ahli menulis. Karena orang Bahari itu zaman jahiliyah tuh sedikit yang bisa menulis, sampai sekampung tuh paling seikung berdua. Jadi kalau ada nama nulis di RT itu pang terus suruh orang menulis. Sakit bener tuh barangnya Bahari itu. Sekampungan minta tulisannya Bahari itu. Makanya di zaman jahiliyah itu dikenal si Fulan Katib Bani Makhzum, Fulan Katib Bani Umayyah, nah, seperti itu. Karena sedikit yang bisa menulis. Si ini termasuk orang yang cerdas. Warakah bin Naufal ini orangnya mempelajari merajai kitab Injil, dan sidin pun ahli dalam menulis, dan sidin bisa memahami bahasa Ibrani, itu bahasa kitab perjanjian baru atau Injil. Dan sidin ini orangnya sudah sepuh tua sudah. Lalu Sayyidah Khadijah datang lawan Rasulullah ke sana. Lalu baginda Rasulullah menceritakan apa yang terjadi lawan sidin. Jar Warakah bin Naufal ketika mendengar cerita Rasulullah, itulah namus, itulah Jibril yang mana dahulu juga Allah Ta'ala turunkan kepada Musa. Andai kata, ujar Warakah bin Naufal, aku ini kena masih hidup ketika kaum ikam mengeluarkan ikam, ketika kina kaum ikam mengusir ikam. Lalu ujar Rasulullah, aku ini jangan diusir kah? Asa kada percaya juga sidin. Belum lagi tuh tahu kayak apa kejadiannya. Jangan diusir lah, aku nih kisahnya dari sini. Masalahnya kan ada apa-apa lah orang kan. Ujar Warakah bin Naufal, naam, kam jangan diusir, karena tidak ada satupun orang selama-lamanya nang membawa seperti nang ikam bawa kaina, kecuali inya akan dimusuhi orang.
Amun aku kini sampai masanya ke situ, umurku masih ada, aku akan menolongmu sebisa yang aku mampu. Ternyata kadalawas setelah itu Warakah bin Naufal wafat. Nah, sebagian ulama ada yang mengatakan dengan pernyataan Warakah bin Naufal seperti ini, ia sudah kawa dikategorikan orang nang muslim. Karena Sidin sudah baik berazam di hati. Nah, coba mungkin masih belum ada risalah waktu itu. Nah, jadi dikategorikan salah satunya di buku Sirah Tahliliyah, Sirah Analitik yang ditulis oleh salah satu guru ulun, Profesor Dr. Syekh Said Sawabi. Sidin mentahkik, jadi Sidin dengan cerita ini kita bisa mengkategorikan Warakah bin Naufal ini sudah berislam. Dengan hanya sekadar itu, karena dahulu kada ada syahadat tuh lagi, belum lagi kisahnya ini. Kata lawas habis itu Sidin meninggal dunia. Nah, cuma ada nama ulah-ulahnya tuh kayak ini. Dengan kisah ini tadi, jaranya Khadijah datang ke Warakah bin Naufal. Sedangkan Warakah bin Naufal ini adalah orang Nasrani. Nah, inya pikir Nasrani dahulu tuh sama kayak wahini, kada sama. Satu dulu, ibadahnya pun kada sama, dan hari ini pun orang Nasrani itu berbeda-beda mereka sesuai gereja masing-masing. Nah, apalagi dengan orang Nasrani dahulu, ini murni orang yang beriman dengan risalahnya Nabi Isa alaihissalam. Dan Sidin pun kada termasuk seperti nah hari ini. Nah, dan gara-gara Sayyidah Khadijah membawa kepada Warakah bin Naufal, lalu dipadahkan berarti Khadijah ini orang Kristen. Buktinya kayak itu. Dan buktinya selama Sayyidah Khadijah masih hidup, Sayyidah Khadijah kada pernah dimadu. Karena orang Katolik, orang Kristen itu kada mau dimadu. Nah, ini nih macam-macam jadinya. Jar orang bahasanya cocok logi, kiro-kirologi. Dikira-kira juga. Lalu dikesankan Sayyidah Khadijah nih seperti itu, padahal kenyataannya yang kita ketahui di kitab-kitab sirah bahwasanya Sayyidah Khadijah al-Kubra adalah perempuan pertama nang berislam di muka bumi. Bahkan manusia pertama nang beriman lawan Rasulullah di muka bumi. Sebelum Abu Bakar, Sayyidah Khadijah. Kalau dari anak-anak Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kalau dari orang dewasa Sayyidina Abu Bakar. Sedangkan dari perempuan Sayyidah Khadijah al-Kubra. Tapi secara keseluruhan orang yang pertama beriman lawan Rasulullah pasti orang yang parak lawan Rasulullah. Yang paling parak lawan siapa? Ialah Sayyidah Khadijah al-Kubra. Nah, mudah-mudahan kita dapat berkah Sayyidah Khadijah al-Kubra sehingga insya Allah dimudahkan kita berbagai macam pintu rezeki, karena Sayyidah Khadijah al-Kubra ini ramzul ghina, simbol kekayaan. Kaya di dunia Sidin, kaya di akhirat. Di dunia Sidin kaya, di akhirat kaya. Kenapa kaya? Habis harta Sidin sendakwah. Kada dihitung ibadah lalu Allah Ta'ala bertahan habis. Hanya untuk suami tercinta baginda Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah bikulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وعليهم على الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق هادينا صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم أمين يا الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر كبرك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره من داره العظيم اللهم بلغ وتقبل واجعل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم من سورة الفاتحة وصلاة الفاتحة لما أغلق هدية بالغة ورحمة نازلة بركة شاملة مقدمة ونوديها إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ثم إلى أرواح صحابته وجميع أهل بيته أجمعين ثم إلى أرواح علماء العاملين والفقهاء المحدثين والقرآن المفسرين وجميع علماء العاملين ثم إلى أرواح من الله جاء مقاربة من عامة المسلمين اسمتك فعام من لهم زير ولا زيرهم ثم أرواح آبائنا ولأمهاتنا وأخواننا وأخواتنا لزوجنا وزوجتنا وأجدادنا وجدتنا ولجميع مشايخنا ولمن أحب وأحسن إلينا ولمن أصلنا وأصلينا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا المتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر من ذره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.